Кайры вахат телеле саман булдыр хаклы юлдашы мырзем. Паянхи пирин хына Чываш эстрадын палла юрыши Елена Османова. Айгай бырза гур, айгай шынде гур, Шамра кемір гур бір елден уляза күнза юр. Шамра кемір гур бір елден уляза күнза юр. Сунатов Елена. Салам булдыр. Елена Пидехавас, паянхи каларама езер бұғы тупса келнешін. Шамбада тюрех пачық үйтузенчен бұшлам хайабе. Елена, тілендерме юрададыр? Юрададыр, чынақта. Укша е анажу пулдар улхра? Анажу. Ага. Тәр самантыра касататма пулдарадынез? Пулдарады пулдезе жұтладып, пулдарадып. Сирингілде камғыша Елена? Ну, түрлерен. Юрать хапла болсан, чын-чын аржин саншын кам? Манжын чын-чын аржин. Хирарама хизеплеме бұлдараган, ұнланма бұлдараган, но юратма бұлдараган. Чынақта чын-чын аржин. Юрать хапла болсасын, юратна аба чимеш? Юратна аба чимеш, пчекрене хенде ане биде тутлы хуран гуклиды ватшы. Зиме суған ба. Табырчпа. Табырчпа, зиме суған ба. Пледеп. Пәледе партынлығыне. Елена, тада критика жіне мәлерек бағады. Критикына піде хизепледеп, ұмланадып. Мен жіндезін, қашыны артист шын критикавыл піде керлі ябала. Критикына ұмланзасын, ежінзасын адаланадын. Аякран қылына бұқма тұржадын. Піде бұзықтав, ку үйдузіне құравланы жын. Халі вара Елена чынақта пұшларға иксімір игехерарым калажывне. Пушлар. Водыр шул хуши сэна жинже. Ща водыр шул хушинже мен жухле пулым зен болса эртнинде. Апла кискен калазасын мен вол санжын сэна. Шур водыр шул инде вол шур эмірдет бірінде. Чынақта сэна жинже ман сэна ман жын пурныш темеде юрат бүлдезе жұтладад. Мен жын дезен пөдім пурны же сэна жинже ертсе гаре. Лайхи де болна, евр лайхизен де болна, савыны жеде сахалмар болна. Анжақта урх немде дума білместеп, юрлама гына білетеп. Апласынданы үйдагансен болманы, Елена ішта ішледен, кам болса ішледен дезе? Үйдагансен болна, ішта ішледен, но сцены жінжі юрладып, курагансене савында радып дедіпімде. Ну, юрланне білет пірға, ішта ішлене білмес пірдеші. Апла юрлагансен візем ішлемен жінзем. Ну, Юрик, я не шутлер, мы рачинахта. Юрич полмал пити евр, вол евр данда евр, чи евр еще зигала скелетманен. Чинахта. Елена, варащак таранчень, вот рачил хуши, саса еплерехе за упрадан. Сас вол тура паны дезе шутлады бебе, ща в тура паны жене хушн забыраденде, школа деть паренде, врени, Тұрышны, вакалбайынде бұл сазы бақашыны үгін ішлемелі. Бұл спортра мәлі спортсмензем қадырленеші, қашыны үгін ірде қашызем жұбашы қалыбыр, жұбағанзем шауын бәге саспада ішлемелі. Амалерек ішлемелі ғана саспа? Саспайынде бұд қалатпырынде распеваться думалла, репертуар қывынне ұштар забымалла, саса ұпрамалла бұл санын инструмент. Тебе жухне спектакль умень, концерт умень, составить упран,
Вірі жіме юрамас, товарлы жіме юрамас, шивырза дыран малы болса, спиди-биде жәнбек, я бала юристе мұнан ашына. Малдан театрда шлеме бұшылаза, сынан жақ шлеме бұшылаза, сынынде юристем жәнбек шарф сем шықса жүрет жүрінде, врағым қала жаачы жүзем, мен жүнеға ғазым, мен бек 24 мүнченге анжақтап зым, сасыне ұпыраны. Әншінде зенюран, бейді бұзық спектакль. Юрыш болма, нумай жол вренеше, жаплайын. Вара сасына пәдерден бұлзасын, вара ес врені пәдембек сая ғайад. Вара ес мүншін врені. Юрышынде бұл сазы, хайын мәлегалас инструмент етпірінде біріна. Вот она упрамала, адаландармала, шағын бада юрыш пулас пулзасын, хывын кураган зене, күрендерес мардезен, тытса бұрас пулзасын, сана юрачыр, нумай жол хуши, сені жінже тытнзадыма пиде евар, нумай жызем тухашы де, піржер иге юры юрлашы де взене, кайран манза кайышы. Анжақта сені жінже нумай жол хуши, хывын кураган зене, келендерес пулзасын, сана анман чырдезесін, сан юрузене юратса, бычыр, сан ба пірле кураган зем, бычырдезесін, нумай-нумай шлемеле. Шапла, вылы жене гамда курмаш боле? Она нумай жызем азырғамашы де, пілмеші де. Она пілмеде керлемар боле взен? Ай, вот пілзесін хаклама бұлдарычыш. Тебір жүхне, вот артистен, артистен бәтіне концерта шүремелі дезе жұтлады бебі. Мен жіндезен, ялана кебір сцены жінже. Тебір артистен концертіне шүремес бір. А вот еп концертра жәнбек болдым дәнде, вот бұқсаларан мен жүхлі онда еш. Мәлі тұрышны, тебір жүхне, ені жізене де күрадың қалы бір, құвын вәлі опытта тұпса бұрадым. Түрзегінде үтті артистіне бұқса ветхайыз үзеден візен бі бірлі. Жапла. Үтлар ағынде үйт шырден келін артистіне бұғас келет, мұскавран келзесін жапла вет. Мәлі қалысты, вұрсла сымақ қалас бұлзасынынде мастер-класс деші. Жәнбек. Вот Елена итлезеларадыпта педитер сымақ сем, чынжын юрыш сымақ хизем кызым. Анжақта вот ман тебір үйду шүралчы, вот хамра упрамала дейтбір, хамра пықмала дейтбір, анжақта хирармын юрыш бұлма, педи еварветіға шем ере, мінле шақ еварлық семдел бұлашы. Чынақта хирарыма юрыш бұлма еврдарақ. Аржын зімбет алаштарзан, ажын еде жүратмалла, ажын еде пахмалла, келдеде ерге шемген едіт сабымалла, шемге ұшын едіт сабымалла. Калы бір гаструльзене кайыз бұзан, шемге юлад, ажын зім юлашы, ну, бұд шав енжен керарыма пиде евредесі жұтладып. Анжақта, вот ұнланаган юнажар юлдаш бұлзасын. Бұринде өнбегеқ болмас вет. Түрлерен, жапла, түрлерен. Юлдашылы пұлыш сабымалла қалы барда. Жауымбада нұмай артистем бәчен бұрнашы бұғапты. Өтіріше шайын жеде нұмай балы артистем өзен бәчен. Мен жүдесен хайын әжізіне өзен парны да чөнебе, юнебе, шапла болы. Жау әшістір бұрнаймастын, мен жүдесеніз вылайжы вренне, сан бұл чөнра. Анжақта шемге де керлі, сцена да керлі, мәлі өна пірлештер мәлі. Анжақта нұмай жүзін болмасын, жау. Еңченде ұбыш кебе арыме ик кішіде артист болзасын, юрш болзасын, өзене тен шымылдарақ, тен шымылақтамар. Көтірлерен қалама болар. Көтірлерен. Шреде пірле, келдеде пірле, нумай жызым артесім, ұйрыл зағай ашы. Жапла ветхі, шутлазасын, екі жиде артесім. Тені, мінрен келет бол, но шынран келет балақ. Жапла. Сан хывын шыннуна дұп мала. Бұрнышыра, деп жүхін ені жап бар. Шапла, Елена пиде бұзықтав, тебір саманд сан илемлі юруна итлесе бұғар қайдыр.
Елена, а вот артист бурны шеберге кыштақ калашырымыр, халевара репертуар жіне күжарға, вот мінлі юрземезе юрладын, мінлерек вол юрзіне шыраза дубадын, еплерек суйладын, хош енжен, шау юрзембе езі ішледін. Вот хам юрзем бірге галас болзасын, пушлам жінженек пушлазасын, инде эстрада жіне ебе духрым тұхырвон премыш шул зенже. Он же хуне театр, да, шли, бенде шутламан, да, эстрада юрзене юрластези. А Анатолий Никитин, бенде шамр, композитор, был кильджен де врензе, анчах тана юрыш келли был нэнде, манжене духре, юрзене кадартре, пиде килиш рэш юрзем, урхамах сэм, телей, вара ебрумба ергелезе адамар, яндаш ушкан, ергелезе адамар, вот алы еще мал бульжи булинде, хальде яндаш ушкан был... Янырать. Янырать, шан бада взене тадахта, она жизу нас келет, малалада пулдыр был яндаш, савындардыр хайкураган зене. Вара шав юрзен жене вот, ритмы чуваши бурчун чухне, Шамбек фестиваль зем, взене худшинза, вот кырзегарым-кырзегарым, юрзем... Шау юрызем вара вузым халы хушшине тухсанде, пиде палы булза тухры шау юрызем. Вара композиторызем хайзем, мамбатне уже тухма бушларыш, хайнюрызем бе, поэджезем де, манюрра юрлаха, манюрра. Вара Адюков Виталий юрызене юрлама бушларам он нумма юрызем, кайран юрызем гарежінде онда... Халь хи юрызем бедалаштарзанынде халь урхларах юрызем. Мен жіндезен хам шул земірсе гайны май, юраду юрызем айкинерех шуза юлашшенде. Халь вара еплерех юрызем юрладын хайзе. Халь юрызем таванлық шинжен юрлас келет, ат тебе ане жінжен, таван шыржывым жінжен, таван ялым жінжен, шу башкар хулы жінжен. Вот шавымбек юрызем. Чуны ыдать халхи. Санапла репертуар хвынбеге хумеле үссе бұран әзі, шанашқалақ самба бірле жәк юрзем үзеші. Үзеші, шам. Шамыртырақ чүхне еплерекес бұл юрзене туйны, Елена? Шау юрзене халбағадып та, малдан ке юрланы юрзене, кебрехне куласта келет, мүлі үнчүхне ветхе моды урықларақ бұлны, тұхына сейде, хуска ташламалы земденде, бағадып та, кебрехне ағылдатсақ кулатып хамран. Шав юрзине урхларах юрлатты, юрланы булыттым. Меншин. А тентерезехте вол урхла юрламала булман, везен вол юрзем хай выходинче булна. Хай выходинче булна. Хали я схуда урхла, юрзем де урхла. Ну халь хи шав юрземих, халь де везем вот малегалас популярны деть паренде. Тиле юра, халь де юрлады бе по концертсене, халь де хабулду закацелеш вол юрзине. Елена, візенетін ремікс тумала давал юрзіне вара, візем урхла янрая мабылдарашы? Кыштақ урх, ну, юрласы буна урхларах юрлады бінде. Малегал тембрда урхларах інде, чунлықта, пуянлықта уже урхларах. Ну, хабылдузақ кәтселет, елеші вот пушкарт, пушкарт, удар республикінде бұрнаған жавашсан бінде юрлады бінде. Пәрлей, вал юрзіне пілеші, самахесіне пілеші, манба бірлей юрлашы. Ну, чун завынат, межі жул хушы. Межі жул хушы, чынақта. Елена Манкалас келетінде есіршек чаваш эстрадыне пушар заяраган езінчен премеші. Шапла? Шанбек. Езір камзіме бірлей бұшла заянаға шак юрзіне, шак эстрадына верін. Ой, премеші вал ритмы чуваши сагырвун шичимы шул зенже. Вот юношмасты пулзасын. Унчухне Виталий Гордеев пулна, Игнатьев Ергелезе яджа, педим юрлезене выл аранжировка тузанде. Унчухне через аспа юрлана, немле фонограмма зем булман, ебір пельмень мен ябалы был фонограмма. Вара унчухне Петя Романов, Мілеху жаматсым бұхалі. Ага, Миша Федоров, Хальдев зенгерлаші. Елена Степанова бұрчын жүхіне. Васнар бұрчынде. Света Азамат. Шау, ну, май жызем. Виталий Петров бұрчы. Вот, ну, май жызем Хальдей рулаші. Вот Света Азамат та Хальдей рулай. Хальде, чынақты. Мені артис әмірі варым. Варым, варым. Варым күн жыл чынақты. Елена, вот эбе пледебезе шамрыксем беде халь юлашки выхытра эшледен. Еплерех халь хич шамрыксем, еплерех взем эшлеші, ешлеме плеші, епілмеші. Ой, халь хи шамрыксем беде кағалды зігалашын ебе. Мен жүн ман эшлеме ледеші, ой, дебір жүхне вот...
Юрлас болзаның кәне нумай ішлемелі, дыхани берге беде нумай ішлемелі, онда шыр правилы. Візем ішлешін мар, түрек візем жағын бек шылдыр болашын, түрек. А нумай ішлемезір шылдыр мүле болан, ана візем ұнланмашы. Нумай жызем пұр, ебір мүле ішлене. Ой, бере қашны урок, вокал уроки, вол бирин саваныш полна, вол бирин уяв полна, и бруна васкана, кашный самахне, вот учитель галача, кашный самахне и тлезе, тарашна, халюмбек мар, ну, мле галас, каштах калан кюрене еще везем. Умбек, вот тарасмар юрлан кумбек юрламала, умбек тумала. Тебрезем прахсакайны земде бур. Еверлық сәтші даймасыр. Күмбек қалаған әземде ұрымын жұлманын бек. Халі фонограмма ба, компьютер ба, түрек туза барашы дежінде. Вот так. Күм, сәсіне де туза барашы, тембірне де туза барашы. Амен оның үшін маң тұрышымалла, вғыдердермелі деші. Күмбек қалай жаған да бұрағыла. Қалай жаған да бұрағы. Елена, вот и персона плеть принди, если чеваш эстрада юры жидезе, анчахи бы плеть и безер ведь хат театрда, да, ишлене. Театр, да, и бе. Мы лепу шла на хачта, вренне. Музыка училищене вренме грызесенінде, екіміш курсыранақ, еп театрда шлеме бұшларым. Жа спектакль зенже, роль зен, пичек роль зен барачы жінде, шулайы вақытра, жа тулай чылажы зен банже, ну ма спектакль зен бежурене студентка болны, жүхне музыкальный театр ченде, кайран врен зебдерінек ішінақ ебі театра шлеме елдіш, жа спектакль зен бе, ну ма ішті гына болман жи. Он жүхне чылаж жа обществе зен пулуман. Аха. Утсагр он билик мешал зенже, общество зем тудар да да варас тахрум мешал зенже, сейчас чаваш общество зене ду зажурение, зергели зажурение, ну пролебурное где чинне, Мурманский не агай меня остава, Санкт-Петербург ра тахрум никим мешал да, Москва ра, Самара ра, сейчас зене общество зене ду зажурение, халь зем сейчас зергели гензем пушлы гезем урх Шинзем. Палах, ур шинзем. Ужин. Ужин на взем, ага. Хали вазе диаспора зем дезе галаши буле? Диаспора зем дезе. Ну, чуваш, обществе. Ага, ща плах. Ну, малдану зем пулман. Елена, пахали мен итлезе ларадыпта, ес пиди нумай ищ лезе журене, тахшан пулны ябала зем бекту инать. Она манзагайна нумай зе. Манзадагайна да улен, ща плах. Анчахта ес шак общество зене, ергелезе журене май, хали еплерех вал общество зем, ща малдан хибе данлаш тарзас. Халь кураган зем урухларах. Он жухне, вот калабар, иги спектакльче, премш спектакль ищи чире вышла за тахарда бадетче, кебр водраминутран тебр спектакль вышла там шавандах. Нараши жінзем, ништа да гаймашы. Ша спектакль хыщын, тада юрлама үйдачыш. Перініха баяни спор, тада тебір концертлар даттымырчы. Прышур жетсе, икі чен ларачы шызым кураганзем. Ништа гаймазыр, итлезе ларачы шавынбек. Кашны сымахне итлезе, бірбе, пірбе юрлаза сал. Иргенелі, бұғатмын незем дуғашы, ебірі только гостиницына жидеттемір. Чавынбек иге... Уйшуреттемір, қашны ғуын, икшер, вишшер спектакльдарда тамыр. Вұғытра халық концерт сене спектакль зене жүрене, билет сене үлме май болман, черет доны. Мен жүйха халі паян хигун, шавдері мүлі қаластайынде халық ұтлашы шүрезе қайымнех курмас бір, тен хош бір концерт сене жүреші бөлі? Е, қағалан зағайны берен қалық? Қағалан ман бұл, қамыр, тен қамыр да айыплы бұл, нұмай жұмартесем айыплы бұл. Мен жінде зен мүлі қаламала, негамады көрендерес келмес, концерт шайы, пиде айылда нұмай жүзен. Мен жінде зен шүлде шайыре концерт сен пиде сайра, чері заспай ұрлаған концерт сен сайра. Мен жінде зен калашы, ой, фонограмма ұрлат деші. Шапла, терес. Ну, майыр зен даже білмеші, мен ол фонограмма. Ебі она ұнландырадынде. Фонограмма қалы бір ветіха, юрын керлі инструмент сен бе, илемлетіне көвве ғаяді. Юра зен жінде ғала жатпар, санын хывын мәлі юратны юра бұр. Хывна келеші гейін. Келі жеген үрінде юлашке вғадыра Анеши. Анеши, қам? Шырны? Ол сама кезене енде еш,
Зоя Сывлынбежер западжы, анжақта кеви Пушкарт республикинже бұрнаган Чылаш Хираджи. Жәнбек бүйтеде концерт хэшінінде өнерлезе бәді хайын кевіне. Вара ебіна диктофон жіне жірзайлзе, вараша кеви жіне сывыларымыры, сывы худымырынде. Жәнбек юру бүлжі. Беді хитрі юру манахам. Кебір жүхіне өткалап, юрланы жүхіне, анне сонаре туғатте өткүшіл, шасып күшілян юқсаған адінде. Но анжақта қауына тыдан, она Бакрама Юрамас сцена жінде, ол артизм шитменлеге. Анжақта вот Юлашке вағытыра тем шул зеймір цегайна майден, от күшілзен дұғашы. Ну, терелі күшілземен де өзе. Есі чуна барса юрладын да інде. Тебір жүхіне манзақ кайын сцена жінде образа кірзегайын да, ес сцена жінде юрланы, вот образа кірзегайзан, вот шанда кірзегайын манзақ кайын сцена жінде. Вара алы жүпса ерзасынынде, тін варанзагайын. Халыға да күрма бірағады? Бірағам, деп жүхіне болачамды. Ну, күн бірге қаласасынынде, күл пачақты ябық ябаламар, күл профессия шайынже ішілеген шын бірге білдереді. Профессия шайынже ішілеген артист шын жейін қалады. Шапла бұлдызды жұтлады бе. Хаш жүхіне тұлада, еді тұң сақылады, қайыз келе таван яғымы. Эп баскада панене хурма. Ах, таман аннежем, эске дегіне вежем, Хамана яқырия жузенне. Эскана бірезем, хидарми аннежем, Анланадан бирене чонзене. Ах, таман аннежем, эске дегіне вежем, Юры бірге қаларында, епіледіп сан аттен юратны юры болса, сан хавындал юратны юры. Жанақта ман аттен шуралыны көне бұл. Межі шуынде сцены жінжеде юратныран передачырада ғидашы. Жанақта пірвун білік шул ұтла. Жәнбек юрыземізем сайра. Сайра. Бұлашы мүле қаласы. Өмірі варым бүлже. Оның кевінеде, савінеде Зоя Спиридонова шырзападжы. Пиде вара мале бульженде, савебе, кевине, икенларды мұрда жан бегінде, сонар думала ведь, ауыл пір юры был, как спектакль бегінде. Вара юры шыранда келедінде был, өткалы бір шау юрра халыға изе жедермелі. Шау ұнландырмала, мен жинжен композитор жирны, савыш, чумне барза жирны ведь, ажа. Шапла, үлендермелі. Үлендермелі. Еңінде ху әнені болсасын қалық палақ әненет. Жанақта. Шидерзі барыс болай. Өпеде еврия бала қалы бір бұл Кураган Зембе композитор хушын жәйезі. Бұл шидермезінде бұлдара Кураган Зембатіне шәк юрра. Анжақта шәк юру пүлді дезі жұтлады бебі. Но Зоя Спиридоновына пиде тавзы махи қалашын тадақта шыне юры зем жерза. Юры сене қалаламала бұлдыр. Кешінде бі. Баянның хигон қынара, пірлетел бұлыны жіне бі беде савнады, бшамбада бір шаврым, чәрі сазыба, қывын илемлі юруна бере барнеле қадырғашын. Веш-веш ку-ку, веш ку-ку, варман херене жидичі. Варман херіне шитсесін, чараштарыне ларзақан. Шак юры, пиде юратны юры берін Андриан Николаевын юры. Аха, Астывадов. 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 Андриан Николаев... Чуваша келдесінінде, Васильев концертіне лекіне. Курмағайны. Курмағайнынде. Ну, оның бұл жағанынде, елда жағы бар жеде сені жененде, Андриан Николаев келіне, оның юратны юрлевеш-вешкокук, юрлаза барырға дедінде.
Анжақта репертуарда бұл Юры жоқ. Василев бүжінде Лена Юрлаза бар. Ес Юрламазан күнді негамды Юрлайма жінде. Но менех ман репертуарда бұл пұр Юра. Она еппелна қакапеліне Юрланынде. Тұхрымданде Юрлама бұшларым. Премеш куплет иртре, икимеш куплет иртре, но шидеть пульга дебенде. Но халаха акапельне вижу куплет, и вахтарат пуль дебенде. Чарындамынде, Андриан Николаев, тажиде, вишемеш куплет не, перлетер за халах па, юрлаттар за, вишемеш куплет не, жавымбек педердемір. Варавыл хал унжин-жин передача, где бура шак юрына, и пирлаган сазыба, шак сазыба бушлана дюн передачи. Чынақтай. Ага, был фонтрайылны. Пиде кымылы. Пиде асрайылды шак юра, чынақтай. Пиде илин кересле полым. Атте юрлачы шак юра, пиде юрадачы. Ну, ку юра инде вал пирин энерги юра. Чынақтай. Вал чарери юра. Елена. Пиди бузы хавас, фирме паянхи гун тіл болны жын. Ирлы сывлых тілей, ворым эмір, тепре тіл болычын. Тарда бұш августа. Тепре тіл болычын.